Қадірлі достар, қымбатты қонақтар, 1977 жылы Халықаралық музейлер қауымдастығының қаулысымен 18 мамыр Халықаралық музейлер күні болып бекітілген болатын. Елімізде 250-ге жоқ музей болса, қазыналы Қарағанды облысында 20-дан астам мәдени ошағы бар. Солардың бірі Теміртау қаласындағы күмбезі көк тіреген тұңғыш президенттің тарихи мәдени орталығы. 2011 жылы Теміртау қаласының белгілі металлургтер мен елбасының қызметтестерінің, Қазақстан магниткасының ардагерлерінің бастамашы болуымен ашылған орталық осы күні Теміртау қаласындағы қоғамдық бұқаралық жұмыстар мен іс-шаралардың, жиындардың, басқосулардың қайнаған ошағына айналды. Орталықта тек музей қызметімен ғана емес, көпшілік бұқаралық жұмыстар ұйымдастыратын арнайы бөлімдер бар. Экспозициялық және ғылыми зерттеу бөлімдері, экспозициямен қамтамасыз ету қызметкерлері жұмыс істейтін қазыналы ошағымыз. Барша әріптестерімізді, қала қонақтарын, теміртаулықтарды 18 мамыр Халықаралық музейлер күнімен құттықтаймын. Тарихыңызбен танысқыңыз келсе, мәдениетіңізбен сусындағыңыз келсе, Теміртау қаласындағы тұңғыш президенттің тарих мәдени орталығына келіңіздер, орталығымыздың экспозициясымен танысыңыздар, әрдайым есігіміз ашық. Здравствуйте! Мы находимся в художественной галерее историко-культурного центра первого президента. В этой галерее проходят различные выставки, от художественных до фотодокументальных и исторических. В настоящее время здесь проходит выставка «Сакральные объекты СРРК». На ней представлены фотографии сакральных объектов и подлинные предметы культуры бронзового века. Мы находимся в зале спортивной славы. Этот зал посвящен достижениям казахстанских спортсменов и в особенности спортсменов города Темиртау. Экспозиция зала все еще находится на стадии формирования. Идет научная, собирательская и поисковая работа. Особенный интерес представляют в экспозиции спортивные кубки середины 20-го столетия, которые получили темиртауские команды, и фотографии темиртауских команд с 70-х, 90-х годов. Поскольку мы не музей, а историко-культурный центр, поэтому мы занимаемся не только экспозиционной деятельностью, но и активной научной деятельностью и образовательными проектами. В частности, мы занимаемся издательской деятельностью. У нас выходит с 2016 года своя газета «Елбасы Және Темиртау», главным редактором которой я являюсь. Подготовлено 2 сборника, один архивных материалов Нурсултан Назарбаев «Карагандинские страницы» и «Встречи на земле СРРК». Это сборник, который в основном основан на газетных публикациях. Сотрудники нашего отдела активное участие принимают в научно-практических конференциях, доклады публикуются в сборниках этих конференций. Сейчас вот мы принимаем участие в конкурсе в Алма-Атинском. Не знаю, как повезет, но 2 проекта мы туда заявили. Ну и в силу того, что пандемия внесла определенные коррективы в нашу работу, мы активно освоили видео. И сейчас на сайте, в социальных сетях можно видеть наши фильмы, которые практически каждую неделю сотрудники готовят и по актуальным вопросам политики, и какие-то чисто исторические. Меня зовут Павлик Валентина Васильевна, я являюсь сотрудником историко-культурного центра первого президента на должности инструктор по организации массовой работы. В мою работу входит организация мероприятий от самого его начала, то есть от создания непосредственно сценария и до непосредственной реализации. То есть на сцене также присутствую я. Сейчас в режиме онлайн работы не меньше, даже если не сказать, что больше. Мы переходим в большинстве своем случае в соцсети. И непосредственно я стараюсь работать больше с детской аудиторией. То есть все, что я делаю сама, делаю повторюсь, от начала и до непосредственной реализации. То есть моя задача привлечь аудиторию в соцсети, никто не отменял также офлайн мероприятия, но моя задача привлекать, делать интересные, нестандартные, необычные мероприятия.
Здравствуйте, меня зовут Баскарбаева Эльмира Амиржановна. С 2015 года я работаю хранителем фондов в историко-культурном центре Первого президента. Моей главной задачей является сбор, хранение и учет экспонатов нашего центра. Для пополнения фонда мы организовываем собирательскую работу. Также проводим различные акции, такие как «Дар музею», публиковываем в социальных сетях и средствах массовой информации информацию о сборе экспонатов для всех граждан и гостей нашего города. Сотрудничаем мы с ArcelorMittal Simmental. Плодотворное сотрудничество в 2017 и 2020 году стало пополнениями экспонатами, которые сейчас у нас стоят в экспозиционном зале.